Lekin mumar ficarot mari añára beggúnottú mili zuli bazi, zibá niki hókolla lorer, zibá difa gorer, ARSA r group, ibár fúañti añárattú zubane no, jane male ki goran foribó, support goran foribó. Modot gorí faran foribó Allar waste. Ibáre zodi añára mozbut gorí no fari dé óile, mor báiyain ól, añárar dec yá zendilla hálot, yáttu boro aró hálot háraf óibo dé asé dé. Ítalla añára fuain ladde óile fuain diyum, fucá ladde óile fucá diyum, zuban ladde óile zuban diyum, mor báiyain ól. Naingere tedde thonlere dunuwan mar añárattú hissá lon foribó, añárar naingere beci komzur, añárar thonlere yó beci komzur. Thonlere strong óite sadde óile añárar thonlere ki gore, héndilla agent ókkol, dalal ókkol, héndilla mane ki tablik ókkole hótom gorí fela. Mor báiyain ól, onora dikor Allah pake zulumor saza duniyat mare de. Rohingya ókkolore zulum no gore de din nai. Rohingya ókkole zara zara Rohingya ókkolore zulum goijje, inor saza Allah taala duniyat yó der de, diki yó, yá yó der, samne yó dibo, yar age yó di. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfóti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Onorar hadem, onorar monti 410 nombor par loiyóre Allar waste cumar óilam. Mor hazrat ól, aziya kuccú onorare gronor hálot, Arkanor kuccú hálhali, ar kuccú internationalor hálhali onorare Rohingya zubanot mare Allar waste hoiyum. Allar waste funiyum, sóiganore loiyum, goltiganore no loiyum. Kiyólla yían mare onora hoi faro, bála ham gore de ibare honikka táito no de. Bála ham gore de ibare bála ham goitto no de, na nize yó bála ham gore. Ar hóraf ham gore de ibare ar hórafottí gomot mare aníbillai kucíc yó no gore. Te buzá zar de ki, doiyare yó di no fare, loiyare yó di no fare. Zibáye der ibare yó fosón no gorer, zibáye lor ibare yó fosón no gorer. Mor báiyain ól, koum añárar gua beci obuz koum, beci nadan koum. No buzó? Kiyólla hoito saidde óile zodi 1 bosór, 1.5 bosór foijjonto óibo, uggúa video tulilam. To video ibar cánot mari añí group ókkolor nam no dórir. Añár viewers beggúnore añí Allar waste hoóir, onorar dilot mare hoctho lage de óile Allar waste maf gorí diba. Onora yó Allar waste añár fúañti join óiyo. Channel ibá soler de, onora soór de yíanolla. Agar onora sóiya nái de óile channel ibá no solibo. Ítallai garit mare tel de de óile gari yían solibo, tel no de de óile gari yían no solibo. Body hággan táibo de. Channel ibá tel óiye de onora. Te añí buzí de ki añáttu boro somajdar onora, alhamdulillah. Te ehón kuccú báiyain de en en hodún cis hoór zin añár háñs viewers ól asó, onorattú duk laibo. Agar añí golti óile onora añár goltire onora hoiba, añí sóiyi ódde óile sóiyigan hoiba. Onorattú yían daitto de ki añára hoóiyoré zargí sóiyi yó óit fare, golot yó óit fare. Kiyólla onorare hámica hoói, hoóiyattú golti óde, goróiyattú golti óde. No hoóiyattú, no goróiyattú golti no, mor hazrot ól. Toi ei hísabe añí cúrut mare añár hár videot mare añí onorare hotá yían hoói de ki, insán age fisé óit fare, ziyán golti yían no loiba, sóiyigan loiyo. Ar Allattú yó maf sai, hár partot mare Allattú yó añí maf sai, Allah golti óiye de óile tui maf gorí de, sóiyiganore tui tor banda bandire foóñsai de. Ar fúniyore amol goróiya banai de. Mor hazrot ól, ehón añí añár koumore ekkán cis buzáito sair. Yar agottí ammattá buzáiyi cis yían. Kiyólla bála hamor fisattí hóraf manúic beci táke. bála ham gore, yar fisótti bála manúic no táke. Bála manúic tomacá saá de, hóraf manúic beci táke. Onará dekór hálot. Yián mare onaráre ekkán cis añí buzáiyum, der bosóror uggúa bidiyó tulilam de. Bidiyó uwá tulilam de. Añí bidiyó uwán mare hotá yián hoiyí, Háfez Ataullah sábore óite, Háletore óite, tarár thim thiyare óite dóri felaiyé. Hotá yián sirif bidiyó ibán mare hoó zaiyé. Lekin hotá yián kiyólla hoó zaiyé? Añí bidiyó edit gorí di boktót mare, bái, ende kessú mozu sini fare fán hoiyére, fisór part ore añí mane ki, muúnti aniyóre di. Toi munafek ókkol, ziíne bála hamor fisali asé lagat, iíne party yiánoré loiyóre dura. Oinno oinno platform ot óite, group ot óite. Toi iín durale zodi, kom añárar uwá to obuz, nadan. Beci afsus lage de ógin buzóiya ókkol. Buzóiya ókkole mukót mare tip plastar lagai di raké. Ziín buzóiya, ziíne zane, iíne muk bon gorí raké. Iíne buzái no de. Bidiyó yián hoótte yar. Ar bidiyó yiánot mare ziyán hotá hoiyé yián furasta no. Sirif cisgán añáre pasinolot mare foóñsa. Añí ar viewer ókkolore hoóir, onará Allar waste maf gorí diba, dilot mare duk lager dóile. Foilla cúrut mare onaráre hotá yián hoiyum. Onarar añáre fucá diyóre bidiyó banat dódde no. Ar onará hone ki añáre tolob dódde yián onará añáre hoi aiccó, agor dódde óile. No dódde óile onará no hoiba. Agar ói hono zone añáre tolob diyóre solor channel ibáre onará hoi aiba. Oinno oinno channel ókkolor mare becicca channel ókkol lok fa za oinno koum ókkolor. Balki añára Rohingyar bútore yó hoggúa channel asé, añí nam no dórir. Kiyólla nam dóron dorkar no. Ziínoré thiañ diyóre solai, iínot mare tui mon mani hoi faribá. Thiañ di gorá diba óide uba gulam, thiañ de diba óide malik. Channel ibát mare der bosór prai musolsol mehénnot gorá giyé, alhamdulillah. Kiyólla? Sirif Allaré razi goríbillai. Second thing, nizor koumor hók, nizor mozlumor koumor uore hókor awaz tulibilai. Ar hono reason asé né? Hono reason nai. Yar forotti hono uggúa en Rohingyar fuain nai, channel ibár mare tonká dedde, tolob dedde. Onaráre video banaiyóre foóñsai diyé, onará asanor sáte sai faror. Adá gonthá video re, adá gonthá onarátte gom lagedde, party yián sai haçi félai faror. Video ibá añára banai di, añárattú hoindala muckil de ibá, zibáye video banai ibáttu fosár goijjó. Uggúa video boni aiti, video ibá mukkammal toiyari goitte onarar hásé foóñsaibilla hoddúr cómo lage de yián video banaiyóre fosár goijjó. Mor báiyain ól. Toi héçe munafek ókkole ki goré? Party yiánoré loiyóre dura. Aga gujja nasá. Der bosórot mare hoiyé de hodún hotá. Hotá yiánor fisór ziyán part asé, trailer hísabe diya za. Yiánoré clip banai bade tará dura. Ar ítarattú en himmot nai de ki party inoré ítara YouTube ot mare dhalibillai. Ítara dhale hoçé? Foirot mare. Ítarattú himmot nai doriyat mare cisin dhalibillai. Kiyólla social media r motolob, doriyar motolob. Group ot mare, personal ot mare, iín óilde foiror mesal. Foir hoóde ibá inte dhub mare, unte uçí faribá. Doriyat mare címa nai. No buzó? Tai nai. Ítallai foóñsai foóñsai diyé munafek ókkole. Ar time or uore use goré ibá. Noiya subscriber or matare brain ore wash goré. Kiyólla? Óitattú elóm nai. Óite to cis yián no zane. Hakikot ki cis yiánor. Toi íte ki goré cis yiánoré loiyóre? Hé, sóiyi buli tari. Íte ar zagat mare share goré. Toi ítar nane aró hozzon asé bekuf. Ín yó taré deki yián sóiyi. Toi híndala beca beci social media r mare mamala ókkol onora fúinno. Añárar mastor Mohiuddin murubbi yó índala kuccú hotá buzár de example diyóre mesal di. Kom añárar gua zin elóm no fore, egín na obuz, egín na buz nai, somaj inor bútore ne nai. Elóm foijjé de inkalla, inor mukót ki diyé? Hé, video ibá to ítara hétte sai elómdar ókkole. Toi ze zagat mare hotá in soler, zaga yián mare turon hon no foribo né. Video ibár hakikot indala. YouTube ot mare golile moton añí hon hotá ki hoiyi, oinno maincé dura faribo, oinno oinno zagat mare añár video re. Lekin video ibár fura proof onora tulito mone hole añár video A to Z foijjonto YouTube ot mare 1100 video asé, híntu tuli loi fariba. Ibár hakikot ki de yián. At least tui muke hoi no farodde óile, tui ki goró? Link gán óile foóñsai do. Yá to link gán foóñsai no farodde óile tuáñr muk bon goró, tui eçe aró tula dor. En uggúa Rohingya ye añáre tolob dedde yián dahó, number one. Number two, tuáñrar e faltu hotá inolla añí video banai di no, tuáñrar dorkar no, añár dorkar no komotti. Kome Allah taalar hásé dua gore, Allah pake zará tar hédmot loibo, tebe ham yián gori faribo. Koumor ham ubaye gorí faribó, zibáre koumolla Allaye choice goríbo. Edún Rohingya, Rohingya homi de né, Arkanor zobinot mare 20-30 lak Rohingya asé. Híndi kiyólla no base commander in chief? Abu Ammar Jununire kiyólla baiccé? Mor báiyain ól, Arkanor zobinot mare cómo lage ede fura zindigi. Híndilla Rohingyare kiyólla Allah pake basi no lo? Basi hári loiye? Hafez Ataullah sáfore kiyólla basi loiye? Mor báiyain ól, tolla mozolum ókkolor duare, armanore, arzure, tamannare Allah pake becók sine, Allah pake harata ki goram foribo de, yián creator e hoi fare de. Ehón en en hodún cis, ze cis furana cis ókkolor munafik ókkole ki gorer, hín en en zagat mari eri der, ze manúic ókkol confuse ói zargói, zinotte elóm nai, zin jahil gofar, héçe bútore zanoiya ehón jahil boni giyói, na zanoiya jahil no. Uite to na zani jahil bonne de, zanoiya jahil boni giyói. Ettara akkol nai de, hár ekkán jinis sini farer. Date asé, hár ekkán jinisor tarik asé, híyanor content, híyanor ekkán sára cúru zodi fóne dóile, yar agote beci maincé añáre aiyére hoór, hóde ki, endilla gorí hoór, guccá no uçíto mor báiyain ól. Tuñí honnúa óila de, bout dhilla goríyore mane ki, gulam, gulam hóde íba gulam, Rohingya zindigi gulami zindigi, gulam hóde íba honodin malik boni no fare, gulam otonot mare malik boni fare, gulamitte cutkara faibálla, azadi faibálla kucíc goríbo, hétonot mare gulam íba ki? Mor báiyain ól, mane ki azad boni faribó, malik boni faribó. Endilla gorí hóde ki, tuñí ei cánot mare kiyólla video banaiyó? Tuáñrar honó bafor dinnar fucá diyóre naki tuáñra añáre fucá diyót, naki tuáñrar bafor fucá diyót? Tuáñrar hotá loi añí video banaibálla. Hán edde damak kúliyóre fún. ARSA r fokkótti tarár bútore hók zetakal táibo, etakal hókkor awaz tuliyón. ARSA r hókkor awaz zedin hótom ói zaibói, tarár bútore hók zedin hótom ói zaibói, hédin tarár opposite hotá hoó zaibó. RSO yó zodi hókkor uore ham gorér dóile, RSO r hókkor uore awaz tuliyón. Añár koum mozolum, e nadan, obuz, komzur mozolum, iínoré zodi agor tuáñra zulum gorór dóile, hár wokto second by second awaz tuliyón. Sirif Allar waste, tuáñrare daháibálla no, tuáñrar cabaci loibálla no. Gom gorí fúni loibi, zedún niki opposite, zedúne munafiki gorór. Uñrottú tuáñra rong dahódde ARSA r muhábbot goróiya. ARSA llai tuáñra ki goijjíli? ARSA llai tuáñra ki goillí? Ekkána goríyore tuáñra koumor muúntu ahi hoói dahá. Añáre fusár gorí sa, ARSA llai ki goijjós? Tuáñra añár ekkán cáder ainná munafek ókkole tuáñrare kilip diyé, kilip yián tuáñra durór. Londi ókkolor nani bazaror maré dura fán durór. Tuáñra noóile añáre fusár gor, ARSA llai ki goijjós? Tuáñra noóile hoói dahá, añár nani opinion ARSA llai awaz tuillé dé. Tuáñra honó zone hoói dahá, face to face aiyóre, hár update ot maré ARSA r babote update de diba óilde Rohingya Islamic Knowledge Channel ibá. Noóile tuáñra añár daháiyore hoói hái, noóile tuáñra añár loiyóre zohazog gorí hoói hái, aññí goijjí dé ARSA llai. Hon Rohingya asé, endilla kúla awaz di fare dé ARSA llai? Hon Rohingya asé, fulice dóribo, ma asé, baf asé, bái asé, ristadar asé. Ei tuáñrar nani buzdil no, dhorpok no, no buzot, añárar family yó asé eçé. Maroiya, maroiyattú boro basoiya bor. Maroiya, cándaracíye mari faribó dé, lekin basoiya zodi decide zodi no goré dóile, maroiya házaro mari faribó, ekkán balud dó hári no faribó. Noóile tuáñra dahá, Rohingya Islamic Knowledge Channel ibár mare hár hotá ARSA r hókkor uore hoó zai, kiyólla tarár bútore hók asé dé ítallai. Tui Rohingya dawa gorór, tui guruf ot mare bahaduri kualor, tor mane ki jozba dahór, tor muhábbot dahór koumor muúntu tui. Tui ki goillí ARSA llai? ARSA r cánot mare tui uggúa video lamaili né? ARSA r cánot mare koumore tui dawot dili né? Guruf ot mare dawot dodde ibá to dawot no. Ibá to foórot mare háñsur dé tui, doriyat mare aiyóre háñsur sana. Tui noóile dahá tui. Opinion, opinion challenge gorí dibo ede Rohingya Islamic Knowledge Channel ibá. Tuáñra zodi ARSO r zin niki asé, tará zodi hókkor uore awaz tulé dóile, tarár fokkóttu awaz tuliyó nara. ARSO r kuccú team ókkol, zibá niki tin nombor guruf asé, ibáye Mog maijjé, yíanor cánot mare añára hotá hoilam. Ar tuáñra añárare ki hókum goródde, tuáñrar gulam óiye dé? Tuáñrar dorkar no subscribe, tuáñrar subscribe zorurot no, nili zagói. Ói taráttu zorurot zará koumore muhábbot goré, channel ibá óilde uggúa hádem ai. Hádem tuáñrar no, tuáñrar hotár uore solaidde no channel ibá. Tuáñrar tonká loiyóre solaidde no, noóile tuáñra hoói hái, hon Rohingyaye hoói faribó, Rohingya Islamic Knowledge Channel ibát mare edún foicá hamar, ARSA r foicá edún lor, edún foicá háiye, itattú háiye, tuáñra sirif tuáñrare zodi agar zodi híndilla ekkán proof fadde óile, híndilla walla gorí hoóidde, ókkore estafá dibilin, tuáñra ziyán saza dibi, saza yían loiyó, mor báiyain ól, aij foijjonto honó bafor fua, honó mar fua asé né híndilla? Híndilla maye zonom diyé né, híndilla bafe zonom diyé né fuain? Ze hosóri nogoré, íte honódin hoibó de yíanot, goríbo de yíanot, honódin nodhoraibó mar báiyain. Hosór bon, mujrim, íte dhora de. Eé? Aziya tura koumoré bála goré de ítararé bála goittó nodor. Eé? Koumor fucá lutaite, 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 zehón lutai nofarór, indala uggúa channel ai foóñiccé goi, ze channel or mazé time to time update de de beggún sóiyi, haçagan mazé baiththá moris foille zendala zole, héndala zole turattí. Tura ki goijjós? Ekkána sára aiyóre hoi de há, indala video r uore. Aññí goijjí, aññí fura 1100 video r mazé, 700, 800 video ARS or fokkótti, tarár support or mazé aññí hotá hoiyí, Allar waste. Ar tarár video beggúnoré koume muhábbot goijjé. 30,000, 40,000, 60,000, 50,000 maincé saiyé. Aziya 1,03,000 foijjonto manúic iín fol de né, náki tura fol de? Eé? Ítalla hoiddé mar báiyain ól, tui gorí nofarór de óile goré de ítare goittó de. Tui tor golti agotí sabi, tui ar ekzonoré golti nogoittó hoódde cis yían tor bútore asé né sabi. Aziya añár bútore hosóri táito turar muúntu aziya nuaitá nái. Eén uggúa bafor fua aijjó foida óiye né ol tuliyóre hoi fare de índala channel ibár banner ore. Asé né índala turar maa inde turare zonom diyé de óile tura aiyóre hoó. Iín raitor uggúa, duwá, tinnúa bazi zagói, iín uggúa uggúa video edit goré de iín hoindala muckil. Eé, tura hone kiyé uggúa thiañ diyónne? Eé, tura náki hone zone ekkán support goijjós? Hoó. Kiyólla munafek hoó de íte munafek. Hók hoó de yían hók, batel hoó de íba batel. Hók aile batel tái nofaribó. Turar kél hótom ói giyói goi. Turare hár woktot mazé time to time juab dibálla ei channel ibáre Allah taala toiyar goijjé de. Mar báiyain ól, hone ki óile ducmoni no, koumolla bála gorí farór de óile gor. Lekin bála gorí nofarór de óile mukót mazé plastar no, sandal loiyóre muk bon gorí lak. Tor zindigit mazé tui bála ham gorí faijjós de óile koumolla de, nizor tonzimolla, toi tui koumor muúntu hotá hoó. Buzí faijjó né tura? Toi ehón hotá ki hoitó saidde? Hone kiyór feca loi, hone kiyór fucá loiyóre channel ibá solai de no, hotá hoidde no. Tura mone hoódde yían sual goribi, turar hár juab don foribó héen no. Aziya Buas bái inde fusár goré, hone bái indore attack gorí de no, tuáñtte dhoran no foribó, añáre hotá hoó. Group loi boi táikki de no, WhatsApp loi boi táikki de no. Nizor hár ekkán cisore kurbani di Allar waste, nizor zatolla, nizor koumolla, nizor dórmolla. 4 gónta, 5 gónta time iín diddi. Tura ekkána sára lihaz goijjón né? Dhora, hone kiyóre no dhorai, dhorai de siref malikore. Siref malikore dhoraiyóre turar muúntu aiyé de. Eé? Ítalla hoiddé mar báiyain ól, bála ham goré de ítare bála ham goittó do, tuáñr life ot mazé tuñí bála gorí nofaillé, burai óile nogoijjó. Yai party yían, ziyán niki kilif durar ehón munafek ókkole. Ítara na munafek. Tura ARSA supporter no ni? Tura na hono zindigit mazé muúntu aiyóre hotá hoi nofarór koumor muúntu? Ekkán ki pegam diyót koumor muúntu, group ot na diyót de bidiyó indor nani? Ar nani aiyóre tura koumore desa na? Ibáre hoó de morotfua. Turattú boro behétor pegam TikTok ot mari der. Hosái? Koumolla bála ham gorí nofaillé burai kittú gorór? Ki goillí aijja ARSA llai? ARSA re na fucá loi modot goijjós, na ARSA re zuban loi modot goijjós? Hon part ot asós tui? Eé? Talla hon ekkán jinis pehli tolo, baad mein bolo. Agotí cis yíanor hákikotore investigate gor. Tui investigate no gorí baade tui ar ekzonor hotá loiyóre nasor. Bas, uite diye yían aññí saiyí, yían kiyólla indala óito. Eé, yíanor juab diyai ki turar bafor dinna gulam bore táijjo niki? Eé? Agar turar maáinde turare zodi moris hábai, zodi turar bafe zodi turare sóiyi zonom diyé de óile, face to face aiyóre tura añár loiyóre debate goris. Kiyólla? Héndala maye aijjó fuain zonom no de. Ol tuli fare de héndala Rohingya Islamic Knowledge Channel ibát. Iín Allaye diyé de jan, Allaye diyé de mal, Allar rastat mara hóroca gorí de edugún cisigin. Seref tura, turar hotá niki dami, turar thaim niki dami, turar bibi fuzziyar niki bibi fuzziyar, turar ham niki ham, añárar ki kuccu no niki? Eé? Boi boiyóre bistarar mare fan galot di, suñça galot di, kettali gorí, eé, mone aiyóre ekkán hoibi, eé, bála ham gorí di tarare bála hamottí dafa bábi. Never. Damakottí nila fala cisigin. Fattoror juab fattor loi diyum fottí ekzonore. Turar dorkar no. Fura duniya naras ógoi, no problem. Tui naras ógoi, osubida nai, tui nili zagoi channel ottú, no problem. zibáye banaiyé, wahdahu la sharika lah, zibar sáte círik gorí no faribí, ibá naraz no óibo de yían beci dorkar. Mor báiyain ól, honókiyóre mor báiyain ól attack gorí di no, honókiyóre dile duk fafán hotá hoói di no. Koum añárar guáre fattór loiyóre juab don fore. Kiyólla? Koum añárar guá bengor nani beci fal de. No buzó, tuñí fan uggúa hábaile tuáñr íntu dui thiañr gaibó. Óite zodi fan duwá hábaile ítar íntu sair thiañr gaibó. Koum añárar guá beci hótornak koum. Keéngorí hoi faro? Koum añárar guá hótornak koum noito tuáñtte dañtte oinno decót nagiré dórar no foitto. Oinno decót mare aiyóre gulami zindigi gorár no foitto. Aññí baáror decót mare azadi zindigi buri táijji néki? Aññí yó gulam baáror decót. Azad uibá zibá Arkánor zobinor mare kún der, lotto der, fait gorer, zulumore bordac gorer, ibá óiye de azadi. Mor báiyain ól, begairot añárar koumor bútore gairot nái. Ín uitará no hoibó, ziín duk far ítara no hoibó. Ziíne gulamire azadi buri tarer baáror decót mare. Eé? Ítalla mor báiyain ól, onora hár ekkán jinis taakid goríba, yíanor hákikotore tuaibá. No buzó, ín midiya. Tuáñra hoibá de 200, 300 maincé fúnibo de tuáñrar hotá. Añára ziín hotá hoiyún, ibá tuáñrar guá háñzi zaibogói hotá. No buzó, añárar ibá no háñzibo, ekkuare proof hísabe tái zaibogói. Ín proof, koumor hákikot. Ítalla mor koumore, mor zatore hoó zar. ARSAre muhábbot goródde óile sirif agote Allaré muhábbot goró, Allaré muhábbot goródde óile Allah taala tuáñre sóiganore muhábbot gorá faibó. Tuáñr bútore Rosúl sallallahu alaihi wasallam, Allah pakor muhábbot tuáñr bútore nái de óile tui keéngorí koumor edde zatore, freedom fighterore muhábbot goríba? Hoó sai. Te yíanot hotá ki hoitó saidde, aññí mor báiyain ól beggúnottú mazorot kore kúla hoi diyé de onoráre. Aññí ziín niki eçé hóroca goijjí añára studiot mare, aññí zedún update goijjí. Eén uggúa Rohingya añára ol tuliyóre ói hái, comment ot mare hoiyóre ai, hone añáre fañs piye thiañ diyó de yían. Ar hattí aññí thiañ maiggí, hattí thiañ loiyí. Mor báiyain ól, gamanno. Oinno báiyaindor nani hoiddé no. Añáttu iín asé, uín asé hoi dahái diyé héen no. Sirif gorír añár malikoré razi goríbolla gorír de. Natan zakkole goríbo de gin, añáttu iín asé, uín asé hoó de gin. Tokobbur, gurur, fokor, iín natan za. Háñca háçani fuain hoó de uá, ziínor zonom thík nái. No buzó, ítara goré de gin. Zonom sára, neká sára foida óde híndala, gaman tokobbur goré de. Tokobbur gorán mani Allah pakor caddororé thana kisa gorón. Allah hefazot goró añáráre tokobbur. Goró, Allar waste goró, Allaré razi goríbar niyote goró. Agar zodi Allar waste no goró, dóile cis yían hargis no goijjó. Yían óilde añár opinion, onorálla. Mor báiyain ól, aijja edún cis sirif koumor hátile, dinor hátile. Sirif eçé aiyóre hoó lagar buri táijjo néki? Tuáñrar gin néki thaim? Eé? Tuáñrar gin néki zuban? Tuáñrar gin néki hotá? Añárar gin thaim no? Yían mara boiyóre hotá hoiddé gin. Ín hotá gínoré abbar edit gorán fore, abbar ínoré abbar si gorán fore, nala din haçán fore, hín ammatta YouTube ot don fore, YouTube ot check gore, check gorí bade héton foijjonto bon fore, thumbnail likan fore, thumbnail banan fore, title likan fore. Asan buri táijjo néki? Eé? Ítalla mor báiyain ól, koumor jozba loi no kélaiba. Tuáñr laikká maincór loi tuñí attack goríte tuáñtte agoti íbar loi attack goríbar knowledge ín tuáñr bútore táhon foribó. Íbar bútore asé de knowledge ín tuáñr bútore nái dóile tuñí attack no goijjó. No buzó? Íba munafek zedún asé onora dikór, munafek ókkole ki ki gorér koum ókkolor sáte. Honó zon bad der né koumoré? Aijja koumor muhábbot dahá dahái, koumor hákikotore dahá daháiyore malamal boni zargói tura. Eé? Añár nozoriyatot mare uba Rohingya freedom fighter ore zibáye opinion support gore, fuicá loi, jan loi, mal loi, awaz loi. Aijja añára ho percent háli group or niki muhábbot gorír de. 3-4 bosór giyé ezzon ar ezzonor face uddá no siné. Íba hondala de yían. Añdá né, rañga né, hon raikká né, boc óiye né, boc no né, eddur uddá hoi no faribe, 3 bosór óiye goi. Mor báiyain ól, yó báfiso. Ine dec azad goríbo, group ot mare. Há, WhatsApp ot mare dec azad ó niki? Mobile ot mare dec azad ó niki? Hotát mare dec azad ó niki? Índilla dec azad óito buli mor báiyain ól, aijja duniyar mare zedún mosola ókkol hoór, ín beggún hól gorí no faitto né? Dec azad goré de, naingere de thoñlere. Naingeri edde tholeri pablikor support beci zorur. Añárar koum to support no gorí, bála gore de ítara aró dafa billa kucíc gorí. Mor hozorot ol, Allar waste hoiyí, dilot duk faile maf gorí diba. Kiyóre zobordosti no channel ibár mazé subscribe goró hoiyóre. Koumor hátile, dinor hátile onora aiccó de óile yíanor joza aññí di no fariyum, malike di faribó de yíanor bodola. Agar yíanolla no aiyó, mofatolla aiccó de óile unsubscribe gorí nili zai faribá, honó osubida nai. No buzó? Añár mehénnot yó mokluk, tuáñr saá yó mokluk, tuáñr fúna yó mokluk. Añár hár ekkán jinis mokluk, tuáñr hár ekkán jinis mokluk. Mokluke moklukore, creation e creation ore ki di no fare? Na nofa, na luksan. Sab kuc fare de íba honnúa? La ilaha illallah. Ítalla hoiddé mor hozorot ol, Allah taala koumore sóiyi buzíbilla toufik dók. Yían mane ki, ziyán niki video, añár ekkán video durar, 1.5 bosóror video. Beci maincé hoi no fare video yían. Hoi fare de ítara buzá no der. Odode añára ere personal der. Yar agote hóran ói gelam goi aññí. Maincé gin part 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 loi loi ere oinno oinno zaga ókkolor mazé solar, TikTok ot solar, endilla Facebook ot solar, bibinno zagat solar. Hén immot nai de ítara YouTube ot solai bile. Kiyólla YouTube ot mazé gole ekkore video uçai fela fari nuwa. No buzó? Tuáñra ijazot dila ki añár video re, tuáñrattú fosón laiggé, gom laiggé, Allar waste share goríba, sodkaye jariya hísabe. Toi guccá uganot mari uiththé de, eén eén gorí ere hókum gorer de ki, óde tuñí ki sino de, tuñí hóde dui mikká kiyólla, zeén ken tarár foicá loi ere ham gorer, en gulamoré hoi faribá de. Uggúa doiya, uggúa loiya. Loiya hámica doiyar muúntu zukam fore, monot raikkó. No buzó? Tallai ar zonoré luksani no goríba, aññí buri no. Zedún báinde hókkor uore mehénnot gorer, ítararé tuáñra perecani no goríba. Walla gorí hoiddé agar tuáñrar proof beci gorí asé, tarfore añára beci kucíc gorí koumor izzotoré basabillai. Hodún cis añárar hañsé lain dóijje. Tarfore yó koumor izzot óile añárar izzot. Lekin thaimor uore izzot no, tor izzot tor, tor amol tor. Allah pakor ayator uzulu zaingoi noli. Yián tuáñrattú kéyal gorán foribó. Mor báiyain ol, aziyar hóboror uzu zai, Bangladecot hálot bilkul hótornak. 200 or uore foijjonto diya giyé goi manúic duniyat cóhid ói giyé de ere. Zin army guli shoot goranor zoriya, ar kessú gaiyol óiye, gaiyolot mare fore zaire cóhid ói giyé goi. Híndilla mane ki gaiyolor tadad 400 foijjonto óiye de yián zana zar. Hálot aijjó foijjonto dor thánda no, sorkarore gira félabillai fura kucícot mara asé. Yiánor zoriya kessú Dhakat mare híndilla net, zin wifi asé, ítarare kúli diyé wifi alai. Héçe yó honó lamba cómollai no, sádarainnállai. Ehón Bangladecot mare zaga zaga féli zargói beram yián, protest gora yián. Yar forettí mor hozorot ol, zin Rohingya ókkol asé, inor hon hálot, inor guzara hondilla, aijjó hoidde no fare. Aziya Rohingya báiyain ókkol 12 lak, 13 lak muhajir kemot mare kengori guzara gorer, kengori hána hár, kengori solafira gorer, aró sóiye hozon marer, háre kengori zulum gorer, Allar de tará hoi fare, honó ekkán hóbora hóbori loi no farer. Yar forettí Arkanor zobinot mare kessú kessú Rohingya ókkolor fuain ókkol Maungdotti dóri dóri loi zaigói Mog bagiye. Fura kúla moidanot mare bógarai cek gorí, kessú maila fuain ókkolore alok gorí félar, morot fuain ókkolore alok gorí félar, híndilla zulum ókkol gorer, híndilla hár farate manúic ókkol dóri dóri loi zargói de yián zana za. Ar hótor bare zulum gorer, yiánot mare furasta sát der RSO hoódde group íbaye. Mor hozorot ol, ehón net nai de zagat mare, ehón najaiz faida tulibar muka óiye kafer ókkolottí, kuffar ókkolottí. Balki hárar zoriya, nizor koumor zoriya, ze munafik fasik ókkolor zoriya. Mor báiyain ol, ítallai mor hozorot ol, onora añára decor zodi muhábbot táke de óile, decor ador, dec zodi loito mone hoó de óile, za giyé goi, giyé goi, za cóhid ói giyé goi, giyé goi, inor bodola to Allah taala dibo, zará goijjé taráre sáza yó dibo, mor báiyain ol. Lekin mumar future ot mare añára beggúnottí mili zuli bazi, zibá niki hókollai lorer, zibá difa gorer, ei RSO r group, íbar fúañti añárattí zubane no, jane male ki gorán foribó, support gorán foribó. Modot gorí faran foribó Allar waste. Ibáre zodi añára mozbut gorí no fari de óile, mor báiyain ol, añára dec yá zendilla hálot, yáttú boro aró hálot háraf óibo de asé de. Ítallai añára fuain ladde óile fuain diyum, fucá ladde óile fucá diyum, zuban ladde óile zuban diyum, mor báiyain ol. Naingere tedde thoñlere dunúwan mare añárattú hissá lon foribó, añára naingere beci komzur, añára thoñlere yó beci komzur. Thoñlere strong óite saádde óile añára thoñlere ki gore, héndilla agent ókkol, dalal ókkol, héndilla mane ki, tabbik ókkole hótom gorí fela. Mor báiyain ol, onora dikor Allah pake zulumor sáza duniyat mare de. Rohingya ókkolore zulum no gore de din nai. Rohingya ókkole zara zara Rohingya ókkolore zulum goijje, iínor sáza Allah taala duniyat yó dedde, dikí yó, iya yó der, sámme yó dibo, yar age yó di. Ítallai mor hozrot ól, índala mane ki, Arkanor halot beci osubida, beci cida nai, Mog ókkol beca beci zulum ókkol gorer Rohingya ókkolottí, héndala fucá ókkol demand gorer, héndala Bangladecor ekule yó fucá loiyóre zabilla buriyóre tarare muka gori der. Balki ARSA ziba group asé, iba fura active ot mare asé, fura mane ki jong iba mare fura hissat mare asé, hono halotot mare buza zadde ARSA group iba hono halotot mare Mongdore eri no dibo de yián. Har halotot mare akhiri sáñs foijjonto tara jong goribo, Mongdore háli eri no dibo, Butidongor nani. Mor báin ól, Mongdo zodi giyó goi de óile Rohingyar as hótom ói giyó goi, Rohingya zikká asé ikká oinno oinno third country mare zaga foribo, Rohingya dari osóm, hori osóm ói zaibo goi. Rohingya hóde lofzo iba hótom ói zaibo duniyat. Ítallai mor báin ól, añára ek torof, añárattú ehón ek mikkátti tinnúa ducmon, uggúa Mog bagi, uggúa military, uggúa óilde RSO. Ar ek mikkátti mor báin ól, añárattú uggúa Rohingyar nosolore basan forer, agottí dinore basan forer. Mosjid madrasare basan forer, din tiyar forettí zatore basan forer. Mor báin ól, añárattú ehón hó mikká kurbani Allah pake mager. Lekin añára duniyabi notolla kurbani dir, dinor zati mamalallai kurbani no dir. Ítallai Allah subhanahu wa taala modot otón foijjonto no goribo añárare, zetón foijjonto añára onora hók loibillai kucíc no gori, dinore kayem goribillai añára kucíc no gori de óile Allah pake añárare modot no goribo. Rosul sallallahu alaihi wasallamore duwa option diye Allah subhanahu wa taala Islamor tarikot mare 13 bosór foijjonto jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame mehénnot goijje 13 bosór foijjonto. 13 bosórot mare 313 wa sahabare toiyar goijje, Allah subhanahu wa taalar two way Allah pake give us goijje. Choice óilde Rosul sallallahu alaihi wasallamor, tuáñr mane ki honnúa basiba. Yáto kafala ziba niki asé itarar mal samanar lockor, ibare mane dahati gor, yáto noile tarar loi jong gor. Unti 1000-or uore kafer Abu Jahilla loiyóre aiyér, inti Abu Sufiyane, inti mane ki sai samanor, mane ki fura gúñça loiyóre, 100-or uore gúñça loi wapes aiyér. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yiánot mare Allah pake dunuwa diye option. Agar mal lodde óile yiánot yó modot goriyum, yáto jong gorodde óile yiánot yó modot goriyum. Jonge Bodor ziba Islamor tarikot mare 13 bosór mehénnot goriyóre first, second hijrit mare 313 wa sahaba Rosul sallallahu alaihi wasallame Bodoror moidanot mare aniyóre tiya gore. Yar fore sojidot mare Allah pakottú dua gore. Lekin situation iba indala situation Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Agar zodi jong goron mane ki motore golat mare barailon. Duiyan toluwar bana mor báin ól tarattú duwa gúñça, ui tarattú fura sai saman loiyóre házaror uore ful toiyari loi. Onorar demakot mare ki bafor? En halotot mare zodi agar zodi kuffar loi zodi agar zodi jihad gorodde óile thaim iba mare beggún cóhid nor. Lekin Allah taala yián mare option dunuwa diye, Rosul sallallahu alaihi wasallame saito malor gua choice gori faitto ki no faitto. Lekin malor gua choice no gore, sahabaye keram beggúnottú mocuwara loiye, Rosul sallallahu alaihi wasallame choice ki goijje? Hoiyo fare, jong iba mare fura cókocta faibo de yián, tarfore yó jihadore, difare choice goijje, bas. Allah taala ye yián mare kula daháito sar, modot goitto sar, mor báin ól Islamor tarikot. Jonge Bodoror ziba jong, ibar cánor mare, inshallah, 411 nombor part ot intezar goriba. Jong iba zodi onora fúno de óile, fura onora añárar koumottú jong zorurot ne, zorurot no, ar jong sára dec azad gorí fare né, mara sára dec azad gorí fare né, hók loi fare né, añára party iyanot zaiyóre fúni dóile incállah añára buzí fariyum. Ítalla mor báiyain ól, Allah taala hár woktot mare añáráre fañs wokto nomaz woktor uore bajamator sáte fori faribálla toufik douk. Zedún biyarammi ókkol asé, tarare Allah pake cefa ata gorouk, amin. Zedún duar dorhas goijjé, Allah pake tarar duare Allah kobul ata formok, amin. Añárar buzdil zin niki munafik fasik asé, tarare Allah taala ye hediyat rakí dóile hediyat douk, hediyat no rakí dóile tarar hókor uore behétor faisala gorouk, amin. Joldi tú joldi Bangladecor hál hálire Allah pake normal gorí douk, amin. Joldi tú joldi communication fottí zonore wafes dóri faribálla toufik enayat formok, amin. Hósusan Gazar edde Filistinor musolmanore Allah taala hefazot gorouk, amin. Ahéri update ekkán onorare di, bodda update iyan. Chainar mare héndilla mane ki Filistinor ziba niki brigades asé, íba loiyóre Hamas loiyóre héndilla mane ki aró unti Hezbollar inti yó tarar songothon ókkolore dhaka bade ekkán habosnamat mare sign gora baiye, ódode Gazat mare Filistinir fura Gazar bútore Hamasor kanun solibó de yían. Ziyánor mazé Mahmud Abbas loiyóre ki goijjé, agreement goijjé. Ziyánor mazé Racia nize sáth diyé, ze peparor wakor zoriya, ze peparor agreementor zoriya Israilor demak háraf óigiyé. Toi incállah onora jonge Badaror cánor mazé zaráttu niki history zanito mone hoó de óile next partor intezar goriba. Hálot dikor video ehón, añárar video hoddúr foijjonto dua komzur gorí soler. Buzá zar, aziya baáre nái hoilé dua 40 lak Rohingya asé, 15,000 Rohingya sáth de onora báfi so. Bangalar ín uddá loi mila de óile 30,000, 35,000 Rohingyaye aziya sirif decór bafa sinta gorédde. Video sailé ót gorí farer mor báinol, héçe bútore ho percent elóm tar de yían comment ot mare ót gorí farer mor báinol. Ar hodún báinde sar Gmail kúli no zane, mail kúli no zanor zoriya like, subscribe gorí no fare. Toi ítallai Bangladecót mare net no tonor zoriya aziya añárar Rohingya báiyain éçe aziya 20,000 foijjonto añárar video re saito, takriban 35,000, 30,000 maincé saito añárar video re. Ehón video 15,000, 16,000 manúic ín sáth de hoçé baár mullukot mare. Éçe bútore añár video sáth de ek lomborot mare Saudi Arabot mare, dui lomborot mare Malaysia. Baki gín óilde foilla ek lomborot mare Bangladec accíl. Ehón Bangladecór hálot dikódde hísabe 15,000, 16,000 maincé sáth de, becittú beci 18,000 maincé sáth de, toi 18,000 maincór loiyóre dec azad gorí faribó né? Mor báinol, dec azad goríbolla buliyóre elóm, takot, endilla mane ki jan, mal, wokfo, ín don no foribó né? Toi Allah taala añárar koumore nizor wotonor muhabbot, nizor wotonor muhabbot dilor bútore foida gorí dok. Amin ya rabbal alamin. Woton táibo, tuáñr bútore sab kuc táibo. Woton nái, tuáñr bútore kuc nái. Beggún tákanor foreyó uggúa maincótti fura jisimor hissá asé, suk nái. Añárattú beggún asé, lekin woton nái, suk sára maincór loi kotilla. Allah taala añárar koumore sóiyi buzíbolla toufik dok. Onorar bái cobbe rahmot Allah gorok, añárar zedún mozlum ókkol aziya dukkór halotot mare asé, Allah taala beggúnore Allah taala uddár ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Tamam musolmanor hayatot, sehetot, rizikot, janot, malot, demakot, amalot, ibadotot borkot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Zedún biyarammi ókkol asé, biyaramor halotot Allah pake tarar biyaramore cifa ata formok. Amin ya rabbal alamin. Zedún noiya girisi goijjé, girisir bútore oin zoler, hoijja fozzat soler, divorce foijjonto, talak foijjonto ói zargói, Allah taala tarar girisit mare cánti ata gorok, amin. Ar zedún báiyain ókkol baáror decót mare aiyóre ham horos no far, Allah taala tarare halali ham nosib gorok. Ar zedún breakdown ókkolore félai aiccí, communication siri félaiye, talukot assát siri félaiye, tarare Allah pake wafes zuhazuk goríbolla toufik dok, amin ya rabbal alamin. Onorar bái cobbe rahmot, time fodde óile añí gunagar Allah de fura ummoti Muhammadi Allah dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.